Ond, mewn 2 minutes 15, there's some serious shit. Dwi'm yn gwybod. Ti'n coed o'n dolyg fi? History dydw ti. This is history making. Mae'r event yma ond yn digwydd rwan. Ynddo, ia. Mae cwffio wedi cael ei disablo. So hwn ydy'r map, iawn. Hwn ydy'r map dwi wedi bod yn sleio ar. Efo Owain yn chwarae. So... Well, 1 minute 18 yn rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Yndi, mae yndi. Oedd gynnu fi cael yn adolyg llynedd. Hwn yn mynd dda iawn chwaith, cheap, dio. Ond, full blown, mae'n ogoliadau o fo. Oedd adolyg dwytho fi, mae'n bach o dde. $38 seconds, oh my god. Dwi'n mwyn dwi'n lle iawn. Na, mae gen i... O. So mae hwnna... O. Oh my god! Oh, c'est on, man. Hwnna'n fatha Marvel. Pam mae'n gael ffocin o muscle massive yn blocio fyw fi? Lle mae hwnna'n mynd o? Fuck, watch it.
Mae'n chwrtho fyny'r OG map. O, pa mae gen John Submarinio! Ach, mae'n hafu. Epic! Just so many supermarkets. Fucking hell. We'll do that, M&M. Lego. Apparently, well, Lego big thing. One big reveal, apparently. Squad! Squad, vi! In Legos. The hell? Mae Lego collab di bod yn rumoured. Mae Solid Snake yn dod i fod. Well, ni'n gweld Solid Snake da. So be, allu cael go o Fortnite gymaint eisiau, ia. Hwn yn free to play fucking game, ia. Dwi efo GPU newydd RTX 4070. Rocket League. O ia, mae'n rasio ceir yn Fortnite o'n efo dys. It's cool. Dwi'n methu controlio fo. O mae Fortnite Racing yn thing. Fi nath hynna. Oce, lle fi Fortnite Racing yn cool. Lego. Rocket League Racing. Oh, M&M. The real Slim Shady. In a vibe. So we reach the vibe, yma. The squad bit.
So chdi wedi gofyn i fi 1999, de, os fyswn i wedi eistedd lawr yn gwachod M&M yn canu mewn gêm. Swn i'n coelio chdi. Fucking lyfio fo'n net, be? Oh no. Just guitar hero. Ah! Ooh, lag. M&M, spare. Fucking M&M, I love you, bro. Fucking come on. M&M, Villa. Fuck. So M&M with that fucking, yeah. Yeah. M&M, di hwn. Dwi'n mynd gant ar rap. Wel, dwi'n ffifr drif. Mae'r season cynt, fatha, giants a monsters, falle. Woo! Dwi wedi prynu Hamilton scooter. So dwi'n cymryd M&M rwan di hwn, ie? Hwn yn slay, ie? Hynna ti wedi dweud, ie? What the fuck? Mae'n timer yma wan. O, pan ydw ma'n ffocin 4 munud wan. Stuck o'n 4 munud wan. Look! So mouse fi? Mouse fi di canol. Di fi sy'n control y mouse fi. Di fi sy'n control y... Sbia! Ie, beth dwi wedi wneud yn y 3 munud fan? Guarantee mae 4 munud yma i'r holl syncio, ie. Cos basically mae pob... Mae'n fucking millions neu hyn, fan. Dwi'n eisiau 4 munud yma i syncio pob, ie. Dag eich di pobl sy'n fucking neu hwnna mobile, Switch, Playstations, Xboxes, PC. Mae'n gyd eisiau syncio fan i'r thing yma oes. Dwi'n mwyn ffaith o'n cymryd mouse dros yna. O'n i'n mwyn dall beth ffoc mynd ymlaen yn fanna, de. Mae'n cool yn dweud, season newydd fel hyn. Cos dwi'n ei season newydd yn games eraill yn iRacing. Mae'n beth mwy anticlimactic. A trys pan mae'n newid seasons yn fyma, ti'n cael rhyw fath o hyn, ia.
Oedd o'n chugger un lle fyd, de. Dwi wedi ffocin prynu 4070. Dwi wedi prynu RTX 4070 a CPU AMD newydd 5700X specifically ar gyfer heno. So... Just yn stuck efo, man. Ia, map newydd am. Fydd o mwy sbitha, cos oedd y map dwytha'n OG maps efo map gyntaf erioed. Nath o ddweud comeback am hanner am mis. So fydd y map nesaf yn... Pretty insane o! Ia, fel mae'r neud i'r lingo mae plant yn neud. So, o'na leaks ar gyfer o, so mae'na Lego collab sy'n involfio rhywbeth. A mae'na rasio, so fydd yn fath o Fortnite karting. Ych maen i hwnna, de? Alla i whipio steering wheel allan i hwnna, de? Mae'r 4 munud yma wedi cymryd fi allan o'r... That's nuts, eitha. O, be nawn ni? O'n i just random yn rhoi Guitar Hero thing i fewn. Dwi eisiau gweld yn ffynnu efo rei pobl di neu hwnna ar mobile nhw. Cos ydych chwarae hwn ar Android, wyt? Ffaith, dwi'n gwybod bod rei pobl adra yn chwarae hwn. Dwi'n wedi neud yn byd na. Pwysio bod yma, de. Be dwi'n mynd allan mae map newydd? Fel yma rhwng bob chapter, mae'na ffwc o 50 gig update. A dwi'n mynd i cicio fi allan neu fi wneud 50 gig update. Exit. What? Almost gave it. Efo di. O? What? Be ffwc?